thāda khangama shokhaikha da khangacheewui vangna. William Pettigrew na Sir Porteous li Manipur li ungzang khavai khamayā poluishita. Zangna, zangna. Sir li maram akhawui vang permission posāda kharāna. Oh, pam. Ningshire. Kathā? Sir, India keinung katongali Varivarāwui paokaphā hi shokngaiya. Chieina Manipur maleili ili ungsak khavai khamayā khamilu da posāda kharāna. Aish, apam chiya Varivarāli makathei miyurna. Chiwui vang eina na khaung machāmara. Sir, Varivarāna leishilāk eina Manipur, Varivarāli matheimada tamang ting eina okthuida khaleiya miyurbing chili paokaphā hi unghāshok khavai ili khamayā milākrasa. Nawui vang kala shikapai kachungkha lei. Chiwui vang eina khamayā mamirarmara. Varivarāli matheimada tamang ting eina da leida khaleiya miyurbing chiwui vang i paokaphā unghāshok phungra da iva nganingtit haira. Oh, kathākha, nana unglākra chiakha, kathānna kateibingwui khamayā mazanglala, ina nali Manipurli ungkhavai mayāmihaira. Ningshinai, sir. Major Maxwell ali Manipurwui kaphung apambingli Varewui pao hākashok singkalu, kha nawui risk eina da hānga. Pettigrew na kachāng tharuk ot sārālaga September 1894 li Imphalwui eina zathaowa. William Pettigrew na 1896 li Ukhrulli ungkazang tharan, sārai mirai atam sāthuda Hunphun yaron zeikhai ngahā singriplaga rungthat khavai sāya. Wait, wait, please, please, no. Hunphun, please. Oh, rifle, rifle, rifle. Khikha, akha hāngngai kha. Maikhali ungho. Kachangda awunga raihaowui haktakli, awunga awo rashingli rākhamahā vision chi Reverend William Pettigrew wui azak eina ungshung haowa. Mipāshina mahāmi kahai chiwui kakhalat chi ana hāngmilapai ko. Naongarā, nathum ali pāng maparpaimara. Kajiya, iwui kashak kazā ngahaihaira. Awungawui chizi khami mangā eina Shirui, Langtang, Khangkhui vāshungda awui mission center haikhavai vāyanga. Kha ana apam chālāk kahai masamphangthuwa. Chiwui thili Pettigrew na Shirui kashongwui kaphungli kāyangda apam chāmeikapta kapangkhui khavai kāngashāna. Kha khani kathumlila khayangla yanghaira. Apam hiwui eina ngashanlaga mission center haophok khavai Hungphun hili chāmeithui haora. Chieina mission center hi Hungphun ngaleili haophok haora. Ojā Pettigrew la ithumli atui ala tamchithei khavai iramli ungrāda lei. Kala awui leikashi pāva Alice li India li ungsak haira. Kala ani hi Calcutta li shakzākhuilaga Ani hi iramli ungzangrāda lei, ahamaknaobing ungzanghaora jida lei. William Pettigrew eina Alice Gorham hi 13 November 1896 li Calcutta li Lower Circular Baptist Church li shakzā haowa. Shakzā khuihailaga aniwui shim Lungtung awungtangli ungpam haowa. William Pettigrew na wortamwui apongli Hunphun awunga Raihaoli kathāda worshim hi haophoksi khala da khararchan sāya. Worshim chi kathāda haophoksi khala? Chālaga Tangkhul tui hi leisai. Kala mayek hi sāhuili kapisanglaga phāri kahaina. Kha kalāshi lāk eina awongarā kharam zatung zatvā kasāli fana shaithuimihaowa. Chieina ishiwui mayek hi shimān kahaina. Chithāda sāda nana tamchithei sālala Tangkhulnaobing hi matamkhuitheimara kala mashukhuitheimara. Oh, nathumwui shimān kahai sāhui chi ina samphanghaira. Chieina ina nali tammira. Oh, chithākha phālāk haira. Ukhrulli leida khalei Tangkhulnaobingli wortam mathālāk eina tamchitheimilu chithākha. Awungana khamayā mihai sālala, hanganaobingna lairik tamkhavai katamnao kaphā atam tharan tamkhangai katamnao masamphangthumana. Thālala Pettigrew na seihā kasā mangasāmmana. Pettigrew na Imphal tampakli tālaga Major Maxwell wui khangachon tāpokhuiya. Chieina Major Maxwell na Tangkhulnaobingli machitda hānga. Manā sālu! Mi hankharā tharan, wortam tamkhavai michan makhuida leikasābing, nathumli tandi mira, maningakha phatopli tuksangra. Khararnaobing, nathumwui naongarā worshimli machorakha, nathumlila phatopli tuksangra. Katamnaobing chi ngairon eina mataisang mamāna, kala athumwui katam kashila mathāsang mamān haowa. Pettigrew na Hunphunwui awungali ngasotnao mathālāk eina sākhui, kala Major Maxwell wui khangachon mangā eina 19 February 1897 li worshim haophok haowa. Tangkhul ngaleili worshim lingkā haoda Pettigrew la Tangkhul tui Hunphun awunga Raihaowui eina tamkhuida naoshinaobingli Tangkhul tui eina lungsanglāk eina tamchitheiya. Hunphunwui awunga Raihao zangda katamnao magada akhana mingchan khuida haophok haowa. 19 February thangwui eina class la haophok haowa. Tangkhul ngaleili Vareshiwui ot kasā kala Varewui pao hākashok hi 1896 li William Pettigrew na Ukhrulli ungkazang eina haophoka. Hithāda hāngngaida leiya. Mi saikora morei sāser haokada ithum Varivarāwui tekhamatei chili makashungrarmana. Kachiwui vang khala kaja, moreiwui sāman hi kathina da Varivarāwui tuili hānghaida leiya. Varivarāna ithumli ngashitmi kahai khikhala chila, Varena apuk apakvali leishina kahaiwui vang, awui naoho naoho naotong chi mi. Chieina ali shitkasangva kachiva mashimān phalungra. Kha katang makhavai kharing chi samphangra. Jishu hi iwui huikhamiyana da i mayāya. Ojāna somluiya. Pettigrewwui katamnao 31wui eina 12na Jishu Khristali khuisangda, Jishu hi iwui huikhamiyana da mayāhaoda, awui thi kashura sākhavai 29 September 1901 li Ngayira kaho rakhongli Reverend William Pettigrewna rahikmiya. Aja 29 September 1901, Varivarāwui lukhamashan mangā eina khare sāda rikahikwui otsin singkakida khalei hili Varivarāli ningshiya, kala Varivarāli masotmida leiya. Prohowui rao, Reverend William Pettigrew ina Varivarā Avāva, Varivarā Naomayara, kala Varivarā Manglā Katharawui Athum 12li Ukhrulwui sākhangatha 12 da phokmiya. Pettigrewna ringkaphā phongshokda hithāda kapi: First fruits at Ukhrul, 12 baptized here on 29 September, blessed time. 29 September 1901 li Manipur hupvali zimiksho hithang hina Vareshi haophok khare sokhami atam ngasāya. 1897 li William Pettigrew eina apreiva Alice Gorham na missionary wui ot haophok khavai Worshim Ukhrulli lingkā haowa. Alice katamnaobingli Jishuwui khararchanla mathālāk eina tamchitheiya. Shanao katamnaobingli sā kazāt makazā khavaila mathālāk eina hāngchitheiya. Alice na awui shanao katamnaobingli pāngthemwui otbing ningsanglāk eina tamchitheida chishutmiya. Kachon kakhop, phahon kakhop, pheimocha, pāngmocha, sweater kharak, kazaira kakhalui, kapim singlaga awon khayek hi kathāthā. Atam chitharan, chonshi tanglāk eina leisāhaoda, lairik chichap khaklaga, kakhop kala kachichap ara, kala apongbing tamchitheiya. Alice wui worshimli rimeikapta wordam tamkakhuiyabing chiya, 1910 li ngalānao 10 Vareshi sāreikap kachibing china. 1910 li Reverend William Pettigrew na shanao 10 kala mayarnao akhali rahikmiya. Aja zimiksho rahikhavai, aja ithumli kaphā atamla miluishit haira. Varivarāli masot khami eina ngasoda, Varivarāwui ming tekmatei miranu. Bible wui eina khararchan khuishokta Ukhrulli khalei school kala kha khali khalei school binglila mathālāk eina tamchitheiya. Vareshi makhaningbinglila ngahotda Sunday school class la zangngasaka. Sunday school hina dharmawui apong ai worshim sāda Vareshiwui mirinli kachungkha ngachonna. Atam chitharan Pettigrew na church wui khararnaobingli hithāda ngahāna. Chithāda sāda Beautiful Hills kachili Hunphun tui eina kathāda hāngra khala? Cho, chikathā akhana kahāngmilāklu cho. Kaphung ayovana da phungyo jiya. Chithākha apam hili phungyo da hohaosa. Pettigrew na kahāng chi mayāngarokta 1916 wui eina thuilaga phungyo da zathaowa. Reverend William Pettigrew na 1901 eina thuilaga shitkasangabing chili ngakuimida Phungyo Baptist Church li 1917 eina tangda yaokahoma sāmiya. Chithāda sāda Tangkhul kala Manipur Vareshiwui khare church chi aruirui Hunphun Tangreili kaphung ayovali nganingda khalei Phungyo Baptist Church china. Apam hili Pettigrew shi parei kaharnina kapanga paokaphā athā yaosang kahai chi ara Tangkhul kaphungtungli kala Manipur tampakli chili langmeida kapo vāshungda ngayaovā haira. Reverend William Pettigrew eina apreiva Alice Gorham na Manipur ngaleili ungda tampak kala kaphungli kachot kachāng ringkashi kayākha samphangsālala, wordamrin kala Vareshirin apongli lungsanlāk eina aniwui mirin, awor, yang, atam chigatda ot ungsāmiya. Pettigrew eina apreiva Alice na tangmangting eina leikasā Manipur State eina Tangkhulli zingkum 38 missionary akha sāda Varewui pao hāshokmida kahora mirin samphang ngasaka. Anili ningkashi kala vision khuirākhami zinghungali masot khayā misa. Ara kahor samphang kahaiya, thingnāna matui kahaiya thot, akhaoli kashak kazā phungzat kahaiya okthot hina khi sāran khala? Proho Jishuna, vāda miyur saikora iwui sākhangatha sāngasaklu, da kaso kahai vision wui akhon china aja okthotwui wuklung kachivali khamong kashao thāda kakungda lei. Na khi ngahānkāra khala? Yangngarumkahai video clip hina final version maningmanei. Ajawui phanitli nangkhavai jaokada, mavākapai, mavākashung, makapaila tarākha zangdalei. Chiwui vang eina Meiphung Production na mathāmeikharda semshokra sāra, ithum katonga yangngarumlaga rao sokhami ngasāngarumsei. Ningshilāk haira Meiphung Production li. Dear brothers and sisters in Christ, assembled for the quasquincentennial celebration of 125 years of following Jesus Christ in life and ministry among the Tangkhul Naga people. I extend you greetings and congratulations on behalf of International Ministries, the American Baptist Foreign Mission Society, our board of directors, our executive director and CEO, the Reverend Dr. Sharon Ko, Area Director Benjamin Chan, nearly 120 missionaries serving around the globe, and our home office staff in the United States of America. As International Ministries prepares to celebrate its own 210th anniversary of our founding in 1814, we rejoice and praise God in the flourishing of gospel ministry that began with God's call of the Reverend William Pettigrew to Manipur in 1896. We honor and remember as well that first baptism of 12 new believers and the founding of the Phungyo Baptist Church, the Mother Church of Manipur, on the 29th of September, 1901. Indeed, it was in the fullness of God's time that God sent his Son, our Lord Jesus Christ, into our world with the message of the kingdom of God breaking into human society and the good news of salvation for all who would believe. And it was also in the fullness of God's time that God planted in the mind and heart of William Pettigrew a vision to share that gospel message with the people of Manipur. And today, it's in the fullness of God's time that God calls the Jesus followers of the Tangkhul Baptist Association not only to a time of recognition, remembrance, and celebration of 125 years of ministry in the past, but also to a time of renewed devotion to our Lord Jesus Christ, to heightened engagement in God's mission in Manipur, in India, and to the ends of the earth, and to ever deepening commitment to that vision of God's will being done on earth as it is in heaven. May God's Spirit be present in clear and unmistakable ways to fill and empower you during these days of celebration and this time of looking forward to God, what God will do in and through you as the Tangkhul Baptist Association in years ahead. May God bless you all in these days of celebration. In the name of our Lord Jesus Christ. My name is the Reverend Dr. Robin D. Stoops, Associate General Secretary for American Baptist Churches USA. On behalf of the American Baptist Churches USA, I want to extend my heartfelt greetings to you, our esteemed partners in ministry and mission, as you celebrate the 125th anniversary of the Tangkhul Baptist Fellowship, Quasi-Quincentennial and Quasi-Quinquennial Fellowship. This significant milestone is a testament to the unwavering commitment and dedication you've shown in advancing the kingdom of God in your community and beyond. I apologize for my inability to be present with you during this solemn and celebratory occasion. Today, we reflect on the remarkable journey of the Tangkhul Naga people and their embrace of Christianity under the guidance of Reverend William Pettigrew. The transformational impact of this historic conversion, supported by the American Baptist Foreign Mission Society and again the American Baptist Churches USA, has shaped the spiritual and educational landscape of the Tangkhul community. Reverend Pettigrew's mission, driven by a deep sense of faith and purpose, began in 1890 with a vision to bring education and divine intervention to the Tangkhuls, then a tribe deeply rooted in animism and warring traditions. He began his journey by learning about the missionary endeavors of Adoniram Judson in Burma. Through Pettigrew's dedication and perseverance, he established schools, translated scriptures, and introduced modern healthcare practices, laying the foundation for a new era of enlightenment and progress among the Tangkhuls. The journey was not without challenges, as Pettigrew faced opposition and skepticism from some quarters. However, this unwavering commitment and compassionate approach won the trust and the respect of the Tangkhul community, paving the way for meaningful change. Today, we celebrate the legacy of Reverend Pettigrew and his pioneering efforts, and the great cloud of witnesses who followed him, which continue to bear fruit in the form of thriving churches, educational institutions, and a community empowered by the teachings of Christ. As we look to the future, may we draw inspiration from this rich history and strive to uphold the values of faith, compassion, and service that define the Tangkhul Christian community. In closing, let us be reminded of the words of Psalm 96:3. "Declare his glory among the nations, his marvelous works among all peoples," as we commemorate this significant milestone in the history of Christianity among the Tangkhul Naga. I'd like to pray a prayer, a blessing for you now. Will you join me? Father, Son, and Holy Spirit, we're so thankful for the heritage from which we come. We're thankful for those that you had sent before us to share the gospel with people around the world. Certainly, we're thankful for Pastor Pettigrew and his family and the many Tangkhul people that worked with him. And certainly, Lord, those that came after him, that continued the work, that continued the answer, the call that you'd placed on their lives. We pray your blessing on this ceremony and this celebration. We pray your blessing on these people. Encourage them, give them wisdom and strength, and continue to use them for your glory and honor and praise. We pray, God, for your church. We pray for your people. We pray, Lord, that you would continue to be present, to provide, and to bless. We thank you for your Son, Jesus, and the great good news, the great gospel that we have. and we give you thanks for your presence with us always. We love you and we praise you in Jesus' name. Amen. Nganākhui kahai ithum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ara ithumna mathang zatkatā sāda masot laa hi Lakhon Choir wui eina nganā khangarum samphangra, kala chiwui mathangli ashangva seihā sākhangarum leira. Hi Reverend Sekshim Kasar, General Secretary, Council of Nagaland Church ana khuikāmira. Ara ithumna masot laa hi Lakhon Choir wui eina nganā ngarumsa. Check, check. Check, check. Check, check, check. Hello, check. Check. Aja ithumli zingkum 105 hiwui choir director sāmida khalei Sir Sochihan kala awui team bingli wuklung tongda sāmi kahai chiwui vang latluishida yarui saikorana panglāk eina pāng kaphemisa. Ningshilāk haira, nathum saikorali Varena somiranu. Ara ithumna ashangva seihā sāngarum khavai Reverend Sekshim Kasar, General Secretary, Council of Nagalim Church li atam mida lei. Aruiwui seihā kasā hi sokhami kapo. Chiwui points bing ina kha hāngtāga. Seihā kasā hi Vareshi ithumwui vangva khaksui mashimān kapaiya kathāna. Chiwui vang eina ningla, yāngla, wuklungla, phasāla, manglāla, tongtingda horsanglaga seihā sākhavai sāsa. Sokhami khuiphungda ungsa. Thank God. May God bless TBCA Program Committee for inserting this important prayer moment. Let me spell out three prayer points so that we may pray together. First, let us pray that the Lord may give you and me, your family members, Tangkhul community, your own community, the saving faith. Let the saving faith abound in you today. Let us ask that as first point. Second, we need, when William Pettigrew arrived, there was not a single person who could write and read. Today, we have thousands of educationists, hundreds of doctors, engineers, scientists, and many more. But we need stronger, wiser leader who is more committed, more honest, visionary, courageous, and most of all, God-fearing leader. Let God provide to this community such a leader. Let us ask God that He may send these leaders again. Third, let us ask for the blessing of unity among the families, among the Tangkhuls, among the brothers and sisters of your own people. We really need unity for the purpose that Christ has set for us. That three points, let me say in Tangkhul once again. Kathiwui eina, number one, kathiwui eina ringshok ngasak kashapa shitkasang chi, nawui tungli, iwui tungli, nawui shimkhurli, Tangkhulnaobingwui tungli, sorngasaida rāshungmi khavai chiwui sokhami pomisa. Kakhaneli, kathema thangkhamei tarākha leihaira, ningshiya, langmeikharda themkhameiya, committed sākhameiya, kala visionary leader kaji hi ithum aja akhama naodala haimiching khavai, Varivarali hi posanglaga haisa, hi ithumwui vang malokhui kharar lanna. Khanaowa kathum chili, Tangkhul, nawui shimkhur, iwui shimkhur, Khristawui lungli khokkha yangkasā khavai, unity of brothers and sisters hi ithum posa, ithumna kapo manga eina hi rāshungki kajina, Tangkhulna ara sokhami vātda khalei hi khokkhayang kha kasā hina. Saikorana nganingkāda seihā sāsa. Let us rise up and pray. Ngatangkhamiya Kasā Akhava Varivara, nawui ming singda ithum saikorana khon shokta, ashangva hina rālaga seihā kasāna. Kathili ringshok ngasak kashapa shitkasang chi, Varivara, ithumlila milu. Kala Varivara, nana lumashan leishimida ithum saikorali, iwui shimkhurli, awui shimkhurli, Tangkhulnaobingli, kathi eina ringshok ngasak kashapa shitkasang chi, puithu puitaida, kongra khalong thāda, aja zimiksho longtāmilu. Tangkhulnaobing kali zatda leikhala, kathili ringngasak kashapa shitkasang chi, saving faith chi saikorali heirormi khavai, aja chiwui sokhami ithumna pongngarumda lei. Kala Varivara, ithumna aruila latluida ningshiya. Mik khangapeo thāda leikasā ithumli, aja kathema, thangkhameiya, kashānga, khangama, khareiya, tarākha shok ngasak haira. Kha ara ithumna darkar sāda khalei hi, Varivara, khanā masākhaunga, ning kathara, corrupt makasā politician, corrupt makasā bureaucrats, corrupt makasā leadership, visionary leader, God-fearing leader kachi, ithumli arui akhama naodala thanching khavai thot kachida hi leingasakmilu. Nana leirāngasak haira, ningshiya. Arui leida khaleibing hili, Varivara, mashapmana kachi maningmana, kha thot ngacheiuda, Varivara, chathai paishina, thot thotli hi leiching khavai, aja 125 years li, TBCA na Tangkhul saikora hili thankashapa, Naga saikorali thankashapa, visionary leader, courageous leader, honest leader kachi hi, God-fearing leader kachi hi, aja posang haida lei. Hi nawui shimkhurli, iwui shimkhurli, awui shimkhurli pharāranu, shoksangranu, kala shokngasaklu da hivang seihā sāda kapona. Ara ithum naomeikapta Varivara, ithumna darkar kasā hi, khokkhayang kha kasā kachi hi ithum apong kachungkha eina vāthaira. Chieina Varivara, Khristawui purpose, Khristawui ningkachāng chili ithum khokkhayang kha sāka. Khokkhayang kha kasāwui Varivara sokhami chi ithumli tāshungmilu. Psalms 133 li kapikahai thāda, "How good and how pleasant it is, how beautiful it is that the brothers are united and live together harmoniously," da hānga. Chieina Varivara, aja Tangkhulna TBCA wui Varivara 125 years gospel wui celebration hili matailāk eina unity khokkhayang kha kasā hi pohaida lei, akhama aja eina thuida Varivara ngalāngda ungshung khavai sāmilu da Jishu Khrista ming singda seihā kasāna. Amen. God bless you. Ningshihaira, ashangva seihā thanmi kahai, ithumwui khayāshi kapai, Reverend Sakshim Kasar, General Secretary, Council of Nagalim Churches. Ara ithumna masot laa, masot laa hi One Grace USA wuina khanganā samphangluishitra. Now we shall hear a special number from the One Grace USA. So may I invite One Grace USA team to take the stage. God bless you tonight. We are privileged and honored to be here. This is a humbling experience to see what God has done through one man who decided to follow the calling of Christ. Amen. Look around. Look at your brothers and sisters. This is a foretaste of heaven. Amen. This is what heaven is gonna be like. This is wonderful. It is great to be part of this celebration. But the work is not done yet, right? Amen. The reason why we're here is because we want to worship our God, our Savior, right along with you, because He is so loving. And you know, one of the things that excites me the most is to see so many young people, so many young Tangkhuls, and I think I said it right, Tangkhul. It is a blessing because that ensures that the message of the gospel of Jesus Christ will continue to move forward. And pray for your youth, pray for your young people, that God will lead them and that God will bring up the next leader that will take the gospel to the ends of the earth. And so that this city right here is sitting on a hill, cannot be hidden. Yeah. As much as you try, it cannot be hidden. And Christ is Lord. And so the most important message here is the message of salvation, right? That Christ and died for us. And we believe that in our heart and we confess it with our mouth, He will give us eternal life. Amen. And so even if you're here right now, wherever you might be listening to us, if you will, we encourage you, we implore you to ask Jesus in your heart. Amen. That's the only way to salvation. That's the reason why we are here. We are here to celebrate 125 years of ministry, right? But the reason why we're here, it's because we want to share the love. And so this song that we're about to sing speaks of the greatness of our God. So if you know it, we encourage you to join us. If you want to stand up and worship and lift up your hands, you do that. You sing with us. We encourage you. I want to be close, close to your side, so heaven is real and death is a lie. I want to see above, singing as one. Hallelujah. Holy, holy, God Almighty, the great I am, who is worthy, none beside him, God Almighty, the great I am. and shake before him. The demons run and flee at the mention of the name, King of Majesty. There is no power in hell or any who can stand before the power and the presence of the great I am, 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 the great I am. Hallelujah. Holy, holy, God Almighty, the great I am, who is worthy, none beside thee, God Almighty, the great I am, the great I am, the great I am, the great I am. The mountains shake before him, the demons run and flee at the mention of the name, King of Majesty. There is no power in hell or any who can stand before the power and the presence of the great I am, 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 the great I am. Hallelujah. Holy, holy, God Almighty, the great I am, who is worthy, none beside thee, God Almighty, great I am, great I am, great I am, great I am. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Hallelujah. Yes. Thank you, Lord. I'll never know how much it cost to see my sins up on that cross. I'll never know how much it cost to see my sin up on that cross. Let's sing this together. Never know how much it cost to see my sin up on that cross. I'll never know how much it cost to see my sin up on that cross. I'll never know how much it cost to see my sin up on that cross. I'll never know how much it cost to see my sin up on the cross. Worship, here I am to bow. Let's go. To say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, wonderful to me. Yes. Father, you are worthy, worthy of praise and honor. The scripture says that all tongues will confess, every knee will bow that Jesus Christ is Lord one day. I pray that if there's anyone in this room or this place tonight that does not know you, the fear of the living God would come and invade the space of their heart for the glory of your kingdom and the honor of the name of Jesus Christ, who we declare is Lord of lords and King of kings, worthy of all praise, worthy of all honor and majesty. God, rule in us, for you alone are worthy. You alone deserve the praise and glory. Just your voices, here I am. 'Cause here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. God bless you. Thank you, One Grace USA, for presenting us a sweet, marvelous, and a powerful message through song. Praise be to God. Indeed, your presence is a great blessing for each and every one of us. Up next, we have a scripture reader, Varetui Pame, Reverend K. Theophilus Zimik, Mission Secretary TPCA na stage hi khuimiranu. Arui ngazin ithumli paokaphā hi Reverend Doctor Vesiko Yitatseo, General Secretary, Asia Pacific Baptist Federation na paokaphā hi khuirāmira. Hiwui tuihānmi hi ithumli Reverend Zingyat Shaiza, Pastor, Tangkhul Baptist Church, Kohima na tuihānmi hi khuimira. Teoshok. May we all be attentive to the reading of the scripture portion for this evening. In your lives, you must think and act like Christ Jesus, This is my commandment, that you love one another as I have loved you. He who says he abides in Christ ought to walk in the same way as he walked. Nathumla Jishuwui kasā khavā thāda sālu. Hi iwui ningkhamina, ina nathumli leikashi thāda, nathum akha eina akha leishingaroklu. Vareli zanga kaji mi china Jishu Khristawui thāda okthuichingranu. The scriptures verses were from Philippians chapter 2:5, John chapter 15 verses 12, and 1 John chapter 2:6. Reverend Dr. Vesikui Tetsu, known as Bro V across the Asia Pacific, Reverend Dr. Vesikui Tetsu serves as the General Secretary of the APBF. He was elected in 2017 during the 9th APBF Congress in Yogyakarta, Indonesia. V was co-lead pastor of the Okinawa Daiichi Baptist Church, now Elon 318 Com Church in Okinawa, Japan. He is also the founder and director of Life to Worship Ministries International, which conducts workshops for worship, music, and leadership for churches in Asia. He has had long-standing involvement in Baptist life globally. Since 2010, he has been Vice President of the BWA Youth Department and President of Asia Pacific Baptist Youth. He was worship band leader during the BWA Planned Baptist Youth World Conference in Singapore in July 2013, for which he composed the theme song Reach. His band also led worship, and he composed theme songs for APBF congresses in Chiang Mai, Thailand in 2006, Kuala Lumpur, Malaysia in 2012, and Yogyakarta, Indonesia in 2017, and many more worship conferences. Born in the state of Nagaland in northeast of India, V. Tetsuo did his Bachelor of Arts at the Baptist College in Kohima, Nagaland, earned a master's degree in church music at the Philippine Baptist Theological Seminary in Bacoor City, Philippines, and completed a doctoral degree in worship studies with the Asia Baptist Graduate Theological Seminary. After pastoral and teaching assignments in the Philippines, he moved to Japan in October of 2000 to become a music teacher at Okinawa Christian School International, where he also served on its board. He became actively involved in Baptist life in Okinawa, serving as chair of the Okinawa Baptist Convention Music Committee and member of the convention's World Mission Committee. V. Tetsuo has written or co-authored three books on worship and youth ministry, as well as recording and producing several musical CDs. He is married to Reverend I. Nohara, who is the lead pastor of Elon 318 Community Church. They have three sons, Levito, Kozo, and Satsuri. He makes his home in Okinawa, Japan. Well, thank you. That was a long introduction, but I want to thank you for just letting me know that at least this is something that we are sharing with our people. Mathālāk eina kasānga zanglaga i khipākhala kaji chi chitheikhamiwui vang ningshihaira. You heard two of our Naga scholars yesterday and today. Aya kala aja, Ithumwui Nagawuili kathema scholars khaniwui eina ithumna paokaphā kashā samphanghaira. And they've shared very well about in the fullness of his time. Atam ungkashung tharan, Varivarāwui atam ungkashung tharan kaji ani khanina mathālāk eina shākhi sāmihaira. Tonight, I would like to take my turn to share the fullness of his time from a perspective of a broken and forgiven man. Aja ngayāva ina Varivarāwui atam ungkashung kaji hi kaikazam kahaiya mi akha, kala Varivarāna kaikazam kahai chi pheomi kahaiya mi akhawui eina shākhi sāngai. Whose pursuit was to become more like him if we are to grow and remain in Christ. Khristali zangda rarsangra chiakha, chi Varivarāli Jishu Khristali reisang, Jishu Khristali khangakao, a thākhangai mipa chiwui khararchan eina shākhi sāngai. We had a powerful video that we just watched a little while ago. Ithumna ama pangshap leilāk eina shākhi sāmi kahai yanghaira. Sometimes I imagine how they have crossed mountains and mountains to be able to share the gospel to a place which was so strange to them. Matakhak kahaiya, kathāda missionary bingna kaphung thingthing makānlaga, tangmanglāk eina leida khaleibingli paokaphā shākhi sākhavai khaung chi. In the fullness of time, God sent William and Alice Pettigrew. Atam ungkashung tharan, Varivarāna Reverend William Pettigrew eina Alice Pettigrew li chihorāya. In the fullness of time, God transformed the life of the Tangkhuls. Tangkhulnaobingwui mirin hi Varivarāna atam ungkashung tharan ngachei ngasakhaowa. In the fullness of time, God raised legends like Dr. Tuisam Shishak. Varivarāwui atam ungkashung tharan Varivarāna awui miyur, awui mi, Dr. Tuisam Shishak kathā ithumwui ramli chihorāya. And brought a person like Mrs. Madam Margaret Shishak. Kala Madam Margaret Shishak kathā ithumwui ramli chihorāya. In the fullness of time, you have had leaders, many political leaders, even in the state of Manipur. Manipur lila politicians kachungkha Varivarāwui atam kaphā chili ithumwui ramli shokngasakhaira. In his fullness of time, God has called so many Naga Tangkhuls and spread the gospel around the state of Manipur. Kala atam ungkashung chili Varivarāwui atam chili, Varivarāna Tangkhulnaobingli Manipur hili paokaphā hāshok khavai hoya. And we see so many of us here, probably around 10,000 Naga Tangkhuls. Ithum arui hili thing 10 lāngda ithum kazipda lei, ringphālāk eina. Who are followers of Christ. Khristawui kashurabingna da. As was introduced, I grew up in Kohima. I khipākhala chitheimi kahai thāda I Kohimali rāsanga. I lived a very troubled teenage life. Iwui khanuithot mirin chiya saklāk kahaiya mirinna. I brought a lot of heartbreaks to my parents. Avā avāli kachungkha chot ngasak kahaiya naona. I would leave home for days and days without telling my parents where I was. Avā avāli I kali leikhala kaji mahāngla zimiksho kachungchung yamzata. I would appear, I would disappear, I would appear, I would disappear. Shimli ungkashi laga shimānhai, yamthuihai, ungkashi shimānhaida ringa. My father and we would not have any conversations for 3 to 5 months. Kachāng kathum kala phangā kashungda ishāvā ini khararchan makasāla ngavaiya. But in the fullness of time, Kha Varivarāwui atam ungkashung tharan, God's mercy reached me. Varivarāwui lukhamashan chi ili rāshunghaowa. God transformed me. Iwui mirin ngacheimihaowa Varivarāna. A broken man came back to his Maker. Kaikazam kahaiya mipa hi ali kasema Varivarā chili hanunga. I was 25 years old when I left Nagaland and went to the Philippines to study. I Philippines li, Nagaland wui eina Philippines li khavā, tamkhavai khavā chi zingkum 25 kairasai. And well, the introduction has been done, but I met my wife in the Philippines. Ma ili chitheimi kahai thāda I Philippines li ishipāvali samphanga. We committed ourselves to each other. Ini khani akha eina akha tuingashit khuingarokda mayāngaroka. And the rest is history. Kala God's grace upon us. Varivarāwui lukhamashanwui thotchanna chiwui thili. He called me to a small island called Okinawa. Okinawa kaho apam, arui, rishak apam chili Varivarana ili sheba sākhavai hoiya. Where churches are small, Church kateonaona. And we continue to struggle to be the church that God has called us into. Kha Varivarana ithumli sāngasakkhangai, ringngasakkhangaiya church chi sākhavai ithum hotnaiya. In our Okinawa Baptist Conventions, we have about 32 churches. Okinawa Convention chili ithum church 32 leiya. From all over the island of Okinawa, we have about 2,200 Baptists. 2,200 Baptist shikha leiya Okinawa wui rishak apam chili. But I know that God had a plan and He brought me to serve Him in Okinawa. Okinawa li Varivarana ili sheba sākhavai chihokharāna kaji ina theiya. And then from there on, God called me to serve with the APBF. APBF li chiwui thili ali Varivarali sheba sākhavai hoiya Varivarana. And I am glad, and then I am not worthy of serving, but I serve together with Elijah Brown, who is our General Secretary of the BWA, Baptist World Alliance. I matik machāmana kha i ringphālāka Baptist World Alliance wui General Secretary, Doctor Elijah Brown li i ot sāngarumda khalei hi. Well, we, APBF is 22 countries in the Asia Pacific. Country, Asia Pacific li country 22na. We are big churches, we are small churches, but we are all family of God in the denomination of Baptists. Baptist kaji hili church kateo kahak ngateisera kha ithum saikora shimkhur akhana. Now, I want to thank you all. I want to thank you, Doctor Mathotmi, for inviting me to come and stand before you. Ili hithāda shākhi sāngarumkhavai hokhami vang i ningshilāka Reverend Doctor Mathotmilila. I thank you all our committee members, local committee members for working so hard to make this such a successful celebration. Hiyākha ringkaphā ungkashunga nitrei hi mapung phāmeikhavai chotlāk eina sāmida khaleiya committee nathum saikoralila ningshiya. I also want to thank the choir singing beautifully, the worship band leading us to worship. Khokharumli thānmida khaleiya kala choir bing saikora mathālāk eina laa sāmida khalei chiwui vang ningshilāka. But I also stand here today. This is the second time I've come to, I've been in Ukhrul. Kha ila hili nganingda khalei hi, hina kakhane Ukhrulli khaung kasāna. The first time was when I was probably 1986, when I was a 16-year-old teenager lost in the world of rock music. Okathuiwui rock music li ngaphumzat kahaiya yarnuinao, zingkum 16 yarnuinao akha sāda 1986 shikhali da leira i Ukhrulli khaung chi. Me and my best friend joined a rock band in Dimapur called the Hijackers. Hijackers kaho rock band Dimapurli khalei chili iwui ngasotnao ini khani laa sāngarumma. And we came to a place which is called the Badminton Stadium, and we played two nights concert in that stadium. Ithum hili town hall leida khalei chili unglaga concert ungsāda zimiksho khani thang concert ungsāya atam chitharan. I remember this very unique guy named Ruben Mushangvu. Ngakhai khangakhaiya mi akhalila i phaningunga, Ruben Mushangvu kajipa chi. I think he also played some songs. Ana laa kasā kaji thāya. But that was something that I can remember of Ukhrul, very young. I nganuilāk eina khaung chi, ina chi Ukhrulwui maram, Ukhrulli phaningung kachi phaningunga. But I left the world of secular music in 1988. 1988 li ina okathuiwui laa hi masāluithuwa. And I surrendered my life to Christ. Ina Jishu Khristali mirin misanghaowa. Went on to sing with my church group called Straight Ahead, and then we started a band also. I started a band also called JDM. JDM kaji band chili, church wui worship band chili i ngarumda Varivarali khokharum laa sāthuihaowa. The contemporary church music was growing in Nagaland in the initial years, and then there was this band called Mylon Lefevre and the Broken Hearts. It's a rock band. Rock band akha Mylon kaji hi Nagaland li khanui aruihon thotwui Vareshi laa kasā chi panglāk eina haksangda khalei atam tharan chili laa hi ina kashā samphanga. Besides singing Michael W. Smith or Steven Curtis Chapman or many other Christian artists, he was one of the person that we used to sing his song. Steven Curtis Chapman kala Michael W. Smith wui athumwui laa kasā mang maningla Mylon kajipa hiwui laala ithum kachungkha sāya. Mylon passed away last year, but I was privileged to have some exchange of emails with him. Mylon kajipa hi ajakum kānthui kahaina, kha i ali chithi kapida khararchan sākakhui samphanga. But there was this one song that I want to share with you that I used to sing. Ana sākahai laa akha ina sāsā kaji nathumli akha hāngngaiya. And by the way, he used to write songs for Elvis Presley as well. Elvis Presley wui laala a kapiya. But this is how it goes in his song. "Break my heart and change my mind." Laa china hithāda hānga, iwui wuklung sākhaimilu, kala iwui ning ngacheimilu. "Cut me loose from ties that bind." Ili masāida khalei chi sāshatmihaolu. "Lead me as I follow you." Ili thānmilu, nali ina shurda khalei tharan. "Give me strength to follow through." Chikathā kachotwui alung chili kānda ina nali shurshap khavai pangshap milu. More, more, I want to be more like Jesus. Mataimeida, mataimeida i Jishu Khrista thāngaiya. More of Jesus and less of me. Jishu Khristawui eina chungmeikhangai, mataimeikhangai, mataimeiranu, iwui eina suitākhangai, suitāranu. By his power I will be. Awui pangshap manga eina ina ngasāra. Like a flower in the spring, brand new life in everything. Lumkachāngwui wonnui thāda, kala mirin chi, saikora iwui mirin hi kathar khangachei chi ngasāra. Holy Spirit, fill me up. Kathara Manglā, ili chipuimilu. Gently overflow my cup. Ili tākui eina iwui tengkot chipuimilu. Touch my eyes and let me see. Imikli sāzimida theingasakmilu. Me in you and you in me. Nana ili kazang, kala ina nali kazang chi theingasakmilu. I want to be more like Jesus. I Jishu Khrista thāmeikhangai, thāmeingaiya. More of Jesus and less of me. Jishuwui vang mataimeiranu, kala i suitākhangai, suitāranu. By his power I will be like a flower in the spring. Wonnui thāda, lumkachāngwui wonnui thāda, awui pangshap manga eina iwui mirin saikora tharda khangachei samphangra. Brand new life in everything. Ot saikorali ngakhai khangkhaiya kathar ngasāhaora. That was his prayer song. Chi awui seihā kasā laana. More of Jesus, less of me. Jishu Khrista mataimeiranu, i suitāmeiranu. That was a story of a very famous singer. Chi phaolāk kahaiya laa kasā akhawui khararchanna. And I want to encourage you, encourage us this evening. Can we be more like Jesus and less of us? Arui ngazin ithum saikorali ina kasir khangaiva, ithumla Jishu Khrista mataimeiranu, laga ithum suitāmeiranu da kasirngaiya. Every one of us have a story to tell. Ithum kachiva khararchan hāngkhavai leisera. Dr. Zelu shared all very beautiful stories of our former missionaries. Rida thuikahai missionaries bingwui khararchan chi Dr. Zelhona mathālāk eina ithumli hāngmihaira. And I know that as you continue to hear the story of William Pettigrew, I hope and pray that more and more people will be encouraged and then will be inspired. Ithum ina shitsangngai nathumna Pettigrew, mi kachungkhana Pettigrew wui khararchan nganāluishit kaji eina wuklungli katom khami kala kasat khami samphangra kaji. We all have stories to tell. Ithum kachiva khararchan hāngkhavai leisera. Good stories. Khamathā khararchan. And what kind of stories are we telling now? Kachikathā khararchan ithumna hāngda leikhala arui? Paul rebukes the early believers in Galatians, and interestingly, the thing is that we continue to battle with the same kind of challenges even today. Paulna Galatian shitkasanga, Galatian kathar shitsang khare Galatian bing chili khararra. Kala Paulna chithāda athumli kakharar chi aruila ithumna kakhararwui maram chi ringda lei. Nothing much has changed. Kachungkha ngachei ngateikahai maleimana. Look at our world. Ithumwui okathui hi yangsa. I think a large population of Christians actually need a Paul to rebuke us one more time. Iwui theikakhuili Vareshi kachungkha arui Paulna kakharar chi darkar kasā thāda thei. If you happen to have a Facebook, na Facebook singsākha, you will notice many of our friends post more about how great they are, what they have done, what they ate, or which restaurant they went. Ithumna theiya, Facebook khayang tharan mi kachungkhana a khipākhala, awui khamathā, a kali, a phāzā kali ngareo zatda lei kaji kachungkha Facebook li kathei samphanga. It's interesting, but sometimes out of the Facebook, we begin to learn more about the person. Ithum matakhak kahai akhana, ithumna chi kapā tharanli mipā hi kachangkhat eina khipākhala kaji tamkhui kapaila samphanga. We pronounce our inner wishes in the Facebook. Ithumwui wuklungli ngashaida khalei ningkachāng chi Facebook li chitheiya. Sometimes it's very easy to find the passion of another person just by looking in their Facebook post. Mi akhawui lungsānlāk kahai wuklungli rikachang zangda khalei chi pailāk eina Facebook li pālaga theikapai kachungkha lei. Maybe we should thank Mark Zuckerberg for bringing Facebook into our world. Okathuili Facebook khuirākhamiya Mark Zuckerberg lila ithum ningshisei. Our face has really become a book for other people to read and to find who we truly are. Ithumwui azak hi mi kachungkhawui vang pākhavaiya lairik kathā ngasākahaina, athumna pālaga ithum kachangkhat eina khipālākkhala kaji chi theipaihaowa. And that's the story that we tell to the people around the world. Ithumna mi kachungkha okathui hili khararchan hāngda leiya ithumwui mirin hi eina. What kind of story are we telling? Kha ithum kachikathā khararchan okathuili hāngda leikhala? Now I understand growing in Christ has become all the more difficult because we are often hit against the wall of confusion. Iwui theikakhuili ithum Jishu Khristali kachihān shitkasang kashur kaji hi sakmeikhar kahaina, khiwuivang khala jiakha ithum pukhangapāwui phākho chili vānurshan kahaina. Sometimes I joke and use this phrase. Marakhali ina tuiyār hi manasā kahainala shichinei. I say, "Are you confused in this lost world, or are you lost in this confused world?" Ina hithāda hānga, shimānkahaiya okathui hili na pungapāhaola, jiakha What are you pukhangapā okathui hili na shimānhairakhala? What are you today? Na kachiva ngasāda lei? I guess it's both. Iwui theikakhuili khaninina. Just yesterday, one of my old classmate friend posted a story of TikTok about a class experiment. Aya cham iwui ngasotnao akhana, classmate akhana TikTok li khararchan akha, katamnaobingli chāngkhayang akha hānga ili. The story goes like this. Hithāda, hithāya khararchan chi. She asked her students to bring tomatoes to the school the next day. Ojāpa china awui katamnaobingli akhama tomato hi khuikāserlu da hānga. And she asked her students if there was anyone they hate. Kala katamnaobing chili nathumna mayangkathei yangkashiya mi kachikathā maleikhala? Then she told them, "Bring tomatoes tomorrow accordingly to the numbers of the people that you hate." Chieina ojāpa china naongarābingli nana yangkashi kayākha leikhala chiwui mashing athishurda tomato chi khuirālu. So some of the children brought two, three, five, some even a dozen. Chieina kaikhana, naoshinao kaikhana khani, kathum, phangā kala 12 kadala khuirāya. She asked them to wrap in a bag. Ojā china naongarābing chili bag li sanghaolu da hānga. But she asked them to carry this back and forth from school to home and bring back to the school. Kala ojāpa china katamnaobing chili hānga, bag hi phungzatchonlu, shimlila phungunglu, kala school li phungkālu, kazatzatli phungzatchonlu da hānga. As you will know, after a few days, the tomatoes began to rot. Nathumna theiya, tomato chi atam zimiksho khani kathum vāmamān chieina shuimamānhaowa. And for all those people who brought maybe a dozen, it was heavy for them to carry. Tomato 12, 3 kachungkha phungkarābing chi athumwui vang ritlāka. But more than the heaviness, it began to smell. Kha kharit chi hailāklaga ara nganamshi phokhaowa. So the students were asking the teacher, "Why are you doing this to us, teacher?" Chieina katamnaobing china, "Ojā, nana ithumli hi khi sāchitheika, sāda khaleikhala?" da ngahāna. Her reply was clever. Ana thangmeilāk eina ojā china ngahānkāya. She said, "Think about the people you hate." Ojāpa china hānga, "Nathumna yangkashibing chili phaninglu. And think about the people that you hate and you keep them in your heart. Kala nathumna yangkashiyabing chili yangshipamlaga nathumwui wuklungli haipamda khalei chi phaninglu. Your heart must be heavy, Nawui wuklung, nathumwui wuklung chi ritlāk eina leida leira. smelly, Nganamshida leira. And how you wish that you were not going to be carrying those rotten tomatoes. Na chi kayākha hortāngaikhala kaji chi, na hortāngailākda leira. Well, my friends, my brothers and sisters, Leikashiya ichinā ngarābing, I want to ask you the same thing today. horzak kahai chi ina nathumli ngahānngaiya. Are we carrying anything smelly and heavy in our hearts? Nganamkashi ritsira kahai chi ithum phungzatda leila, mirinli, wuklungli? The scripture teaches us to be more like Jesus in Philippians chapter 2, verse 5. Jishu Khristana Philippians chapter 2 verse 5 li ithumli hānga, Jishu Khrista thāmeilu da hānga. In your lives, you must think and act like Jesus. Sorry. In your lives, you must think and act like. Oh, nawui mirinli Jishu Khrista thāda machuk phalungra, kala a thāda ring phalungra. But as I said, we are living in a very confused world. Kha ina hāngkahai thāda ithum pungapālāk kahai okathuili okthuida khaleina. A few years ago, I was in Bangladesh. Zingkum khani kathum thuihaira, i Bangladesh li vāya. And a good Christian brother from America, highlighting about a revival in Nagaland, was preaching, and then he gave a very stunning wrong information about Nagas. Bangladesh chili America wui eina khaunga ichinā akhana Nagaland li kathāda mirin khangachei samphanghaokhala kajiwui maram shākhi akha sāngarumma. He said Nagas were headhunters. Ana hānga, Nagabing hi mikui kharangabingna. And cannibals. Kala athum hi khangayei mi sākashayabingna. Now I know our forefathers were headhunters, but they were not cannibals. Ina theiya, ithumwui awo ayi ngarā hi kuirang sāya, kha athum khangayei maningmana, mi sā mashaimana. So after the worship service, I went to him and I lovingly corrected him after, and then I told him, "Please check your histories before you make your claims." Chieina ina worship wui thili ali leishilāk eina khararchan vāsāda vāmashungkhuimiya kala zingrāda na thotchan kaphā kazakmilu da ina vāhānga. He apologized and he said, "Because you guys were headhunters, I thought you probably were also cannibals." Ina i yonhaira da ning ngateiya kala ana hānga, nathum hi kui kharangabing sāthuihaowa da iwui ningli thāda nathum hi mi sākashai khangayeibingra da ina khuikahaina. But this kind of wrong information can fly out so easily. Kha hikathāda phap khanguiya khararchan hi pailāk eina okathuili ngayaopaiya. And besides this kind of fake stories, many believers who calls themselves Christians lives double life. Kala hithākhameina makhamashunga khararchan chithāda Vareshi maninglaga khaning thāda okathui mila leipaiya. A lady in Okinawa unashamedly told me one time. Okinawa apam chili shanao akhana maingatlāk eina hithāda hānga ili. "I'm a church goer." I church kakā mi akhana. "Who is not really a Christian." Kha i kachangkhat Vareshiva maningmana. "Because I don't think and live like one." Khiwuivang khala jiakha i Vareshi thāda mamachukmana, kala Vareshi thāda maringmana. And she just laughed away. Kala a chi manalaga thuihaowa. Well, actually, she was being honest because many of us are not living like that. Ma, kachangkhatta a hi shenglāk kahaiya tui tharzar eina kahāngna, khiwuivang khala jiakha a thāda ithumla kachungkha ning matharmana. What if we were going to sing this beautiful song called "The World Is Not My Home, I'm Just Passing Through"? Ithumna laa khamathā singa, sāya, okathui iwui ram kachang maningmana, iva khu kazatda kakāna kathāna. But in reality, we sing, "The world is not my home, I'm just passing through, and all the wealth are mine because that's what I want to do." Kha kachangkhatta ithumna laa hithāda sāya, okathui hi iwui ram kachang maningmana, iva shongfa kakāna kharam kazatda kathāna, kha okathuili leida khaleiya sinā lupā lan saikora i ningchānga, iwuina kaji ina i chi ningchānga. How many of us Christians now want to live or crave for material blessings? Vareshi ithum kayākha okathuiwui sinā lupā lanli kahaoda okthuingaida leikhala? For many of us, material wealth is on the top of the list of us Christians. Vareshi akha sāda ithum ringda khaleili mi kachungkhava hikathā okathuiwui sinā lupā lan hina khamataiya sāda okthuida lei. But I wonder what Christ will say when we will all see him in Kha heaven. Ina machuka, ithum kazingram kavā tharanli Jishu Khristana ithumli khi hāngra khani chang. The scripture does not only teach us to be like him, but also insists or commands us to be more like Jesus. Varivarāwui tuina ithumli Jishu Khrista thālu da kahāngmang maningla, kha ithum Jishu Khrista thāphalungra da kasoya. In John chapter 15, verse 12, we read, "This is my commandment, that you love one another as I have loved you." Ithumna John kapiksang 15wui 12li pākha, ina hi ningkhami khamina, nathum ina leikashi thāda nathum akha eina akha leishingaroklu. When I was reading this article by one person called Jon Bloom in Desiring God blog, Desiring God kajiya lairik kakapi apam akha chili Jon Bloom kajina kahopa hina kapikahai chi i kapā samphanga. He wrote, "Do people know I am Jesus' disciple by the way I love others?" Ina mi khangateili leishida, ichinā ngarāli leikashi china, chiwui manga eina mi kateina i Jishu Khristawui sākhangathanana da matheida leikhala? It was a very good question that I started to think myself. Ina machuka, kala hi khamataiya khangahān akhalāka. Do I love people as Jesus would have loved the person? Jishu Khristana leishiki kaji thāda, leikashi thāda, ichināli i maleishikhala? If Jesus teaches us and we are called to be followers and disciples of Jesus, we should understand that Jesus is also commanding us. Jishu Khristawui kashurana jiakha, kala Jishu Khristana, Jishu Khristawui sākhangathana jiakha, ithum Jishu Khristana kasoda khalei chi phap katā darkar sāya. In John chapter 13, verse 34, he says, "Just as I have loved you, you also are to love one another." John kapikasang 13, 32li hāngkahai chithāda, ina nathumli leikashi thāda, nathum akha eina akha leishingaroklu. My challenge for us today is, what is the level of love you have for your brothers and sisters? Ina kasir khangai arui ngayāva hina, nana nachinā ngarāli leikashi chi kayākha thukda leikhala? As a son growing up, I doubted my father if he really loved me. Naomayara akha sāda rarkakā hili i ishāvāli, ishāvāna ili kachangkhat leishila da i ningkhamong atam ngavaiya. He was an army officer and he was a very, very tough man. Shipai akhavana ishāvā hi, kala a hi sāshilāk kahaiya, ngasakshilāk kahaiya mina. When I became a father, I wanted to make sure in all my actions, conversations, I did my best to let my three boys know that all of them were truly and equally loved. Ina avāva ngasākahai thili, iwui naongarā, naomayara kathum chili, iwui tui khamatui, iwui khararchan kasā, kharing kharak katonga hi eina, athumli ngaraichāda leishiya kaji chi theingasakngaiya. Now, that being said, I know it's not easy to love some people, and you probably find it difficult to love. Chithāda hānghaira, hāngmangmada, mi kateili chithāda leishiki kaji chi mapaimana. Loving others of a different race. Miyur mijat khangateili chithāda leishiki kaji. Loving others from a different tribe. Tribe khangatei mibingli chithāda leishiki kaji. Loving others of a different religion. Dharma khangateiyabingli chithāda leishiki kaji. Loving migrants. Shingnainaobingli leishiki kaji. Loving very poor or people who are from all those, how do you say, very underdeveloped people. Kachām khangai, kasakabingli, chithāda naoli leikashi thāda ngaraichā eina leishiki kaji chi. Loving difficult people. Maleishi kapaiya mibingli leishiki kaji saklāka. But the scripture teaches us to love people. Kha Varivarāwui tuina ithumli, that our love for nachinā ngarāli leishilu. But that our love for people should reflect how Christ has loved us. Ithumna Jishu mi kateili leikashi chi, Jishu Khristana ithumli leikashi thāda theingasaklu kaji Khrista Varivarāwui tuina hānga. But why do we have so much disunity even amongst our own tribe people? Kha khiwuivang eina ithumwui ram hili, ithumwui yur hili, khokkha masāla ngakai kazam kahai kachungkha leihaokhala? Sadly, Manipur is divided. Manipur hi ngakai kazam eina leidalei. But I say even in Nagaland, Nagas are also divided. Nagaland lila ina hāngga, kachungkha ngakai kazamdalei. Sometimes even my own tribe people, the Chakhesangs, are also divided. Chakhesang iwui miyurla ngakai kazamdalei. But if we want to be strong in the face of all these challenges we have in front of us, we have to love each other and be united. Okathuili ngasungda khalei hili ithumna pangshap leilāk eina ngasungsa jiakha ithum khokkha sāphalungra. But more than just unity, we need to love one another with the love of Christ. Kha khokkha kasāli mataikhamei akha leiya, chiya Jishu Khristana ithumli leikashi thāda ithum akha eina akha leishingarok We need to reflect Luke chapter 10, verse 24, 27, which says, "And therefore our highest priority in life is to love God with all our heart, soul, strength, and mind." Luke chapter 10 verse 27 li kapikahai thāda, ithumna khamataiya ithumwui mirinli sāki kaji chiya, Varivarāli ithumwui wuklung, ning, yang, pangshap eina leikashi hina. As well as loving God and loving our neighbor as we love ourselves. Ithum khalatta leikashi thāda, Varivarāli kala ichinā khongnaili leikashi hina. It's final. Final. Chi China kakupna. Love God and love our neighbor. Varivarali leikashi kala khongnaili leikashi. The scripture encourages us to daily be more like Jesus. Thangkachida ithum Jishu Khrista thālu kaji hi Varivarawui tuina kakasirna. 1 John chapter 2 verse 6 says, "He who says he abides in Christ ought to walk in the same way as he walked." 1 John chapter 2 verse 6 li kapikahai thāda, Jishu Khristali zanga kajibing chiya, Jishu Khristana kazat kharing thāda ala chithāda ringphalungra. I give a lot of importance to communication. Hāngshok hāngzan sāda phaptākhangarum kajili i saklāk eina khuiya. And to me, I believe that to communicate well, I need to learn how to walk with this person. Ina mi akha chili phaptāngarumda hāngshok hāngzan sālaga ringrumki jiakha ali zatngarum phalungra, ngaso zat phalungra. And sometimes traveling together, you learn a lot about the person traveling together. Ithumna kharam zatngarum, ngaso zat ringngarumakha mipā chi khipākhala kaji mataimeida ithum tamkhuiya. You get time to be able to talk, you get time to be able to communicate with each other, and you learn about the person. Khararchan sākhavai atam, ali hāngshok hāngzan sākhavai atam, kala a khipākhala kaji mathāmeida tamkhuikhavai atam samphanga. But this is something that we have to continually work out. Hithāda ithum mathāmeida ngasunkhavai hi sāshonki kajina. That is to be a better communicator each day. Thangkachida ithum phaptāmeida okthuikhavai kasābing ngasāki kajina. Whether this is at work or home, with your wife or your children, friends, or whoever. Otpamlila, shimlila, preiva ngarālila, naongarālila, ngasotnaobinglila, khipā khipālila khala, ithum mashitmei phaptāmeikhavai sāki kajina. I believe that there are a lot of divisions because of misunderstandings. Kaingarokda khalei kachungkha hi iwui theikakhuili phaptānguingarok kahainana. Because there's a lack of communication, that is why there's a lot of misunderstanding. Kaje chili hāngshok hāngzan sākhangarok maleithuwa, chiwuivang eina pukhangapa rākahaina. Communicating rightly is vital to our faith. Tazak eina hāngshok hāngzan sāda phap katā kaji hi ithumwui shitkasanglila khamataiya akhana. And communicating and keeping this communication running well is very important to us. Ithum hithāda phaptākhangarok hi leingasakshon kaji hi ithumwui vang matailāka. Therefore, our active communication in any relationship is very important. Ringkhangarum, sakkhangarum hili hāngshok hāngzan sākhangarok hi khamataiyana. And most important is really our relationship with Christ. Are we communicating well with Jesus, our Lord and Savior? Kala mataimeikap kaji ngasunkhangarum kaji hili, ringkhangarum kaji hili, ithumna Jishu Khristali ringkhangarum, a khipākhala, i khipākhala kaji phaptākhangarum kaji hi khamataiyana, ithum chithāda Khristali ringrumda leila? Are we investing our life communicating with God? Ithumwui mirin hi Varivarali ngasunda ringda leila? Are we walking with Christ through the scriptures? Varivarawui tuili ngasunlaga Khristali zatrumda leila? 2 Timothy chapter 3, verse 16 and 17, very popular scripture says, "All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work." 2 Timothy kapikasang 3 kala tuichā 16 eina 17li kapikahai thāda, Varivarawui tui hi kathara tui hi Varivarawui kasat khamina, kala hi tamkachitheili, kakhararli, mashung khamili, kala training li, khamashung khangarongli, ringkakā khangasakli kannāya, chithāda sāda Varivarawui raona kaphā saikorawui vang, awui kaphā saikora sākhavai vang ngarānkharik paiya. To live daily and to be more like Jesus is really Thangkachida Jishu Khrista thāda kharing. To walk through the Bible and to walk through with Christ through prayer. Seihā kasā eina Khristali ringrumkhavai khangakao mirin kharing. The scripture says, of course, "Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God." Varivarawui tuina hithāda hānga, khikha vang malung maringalu, kha ot saikorawui vang seihā kasā eina khangakao eina, kala ningkashi eina ngasoda nawui darkar kasā chi Varivarali ngakaolu. I must confess that there are times that our prayer life becomes really, really very weak. Ina hāngphatra kaji atam kachikathāliva ithumwui seihā kasā hi ngazanlāk haowa. And I always remember my wife would always remind me, as she reminds herself, that she says, "Honey, I need time to pray. So for the next few hours, would you not disturb me?" Ipreivana ili hānghāng chi, akhalattala phaningkhaung sāda ilila hānga, "Ishipa, i seihā kasā atam darkar sāya, chiwui vang eina pung akha khani hiwui vang na ili mashoikhutmilu." So I'll say, "Sure, you can close the door and then you can have your time of prayer." But sometimes I have to ask myself, "Well, my wife is really giving time to pray. Am I praying enough as well?" Chieina ina hānga, "Cho, seihā sākhui khaleilu, khamongla shunglaga mathālāk eina penlāk eina seihā sākhuilu," da ina ali hānga, kha ila machuklaga, ishipavana kasā thāda i seihā kasā atam makhuishokda leikhala kaji machuka. Are we walking with Christians to encourage one another in our faith? Ithumwui shitkasang hili mataisangmei khavai vangda Vareshibing hili ithum maringrumda leikhala? The scripture says here again in 1 John chapter 2 verse 6, as we read, "He who says he abides in Christ ought to walk in the same way as he walked." Ithumna pākahai thāda 1 John chapter 2 verse 6 li kahāng, Jishu Khristali i ringrumda leiya jiakha, mipā chiya Khristana kazat thāda ala shurphalungra. Do we bear with one another as we live this life of our faith? Ithumna shitkasang mirin ringda khalei alung hili, ichinā kachikathā ngarāli ithum maringrumda lei, makhang maphungrumda lei. Do we continue to forgive one another? Ithum akha eina akha mapheomingarokda lei. Just as the Lord has forgiven us. Khristana ithumli pheomikahai thāda. In other words, do we claim ourselves to be Christian and live like Christ-like life? Chi maningakha ithum Vareshina jilaga Khrista thāda makharing mirin ringda leila? Tonight, I want to invite each one. Ithum kachivali ina hongaiya, ngakaongaiya. Let us go up to the upper room. Mathang kachuiya shim chili ithum kāsa. Where Jesus spent the last evening with his disciples. Jishu Khristana awui sākhangachābingli khanaowa phazat khangarumma mathang kachui shim chili kāngarumsa. He took off his outer garments. Ana awui kachon chi khuishokta. He tied a towel around him. Shanneira khutei neihailaga. He poured water into a basin and washed his disciples' feet. Khongsaili Jishu Khristana tara heisanglaga awui sākhangachābingwui phei pheomiya. When he had finished, he resumed his place and said, Ana pheomikahaiwui thili awui pamli ungpamlaga hithāda hānga. "If then I, your Lord and teacher, I nathumwui Proho kala Ojāna hithāda sāda leiakha, have washed your feet, nathumwui phei pheomida leiakha, you also ought to wash one another's feet." Nathum akha eina akhana nathumwui phei pheomingarok ngaiya. For I have given you an example. Kaja ina nathumli sāchitheikahaina. And I want you to notice this word. Kala ina hi nathumli tui hi machutkhuingasakngaiya. That you should do as I have done to you. Ina nali sāchitheikahai thāda, nathumla akha eina akha chithāda sālu. Tonight, as we leave this place, I want us to leave thinking and reflecting the words of Christ. Arui ithum kashik leilaga ngathānura, ina nathumli romsangmi khangai chiya Jishu Khristana ithumli kasokahai hi khuiung ngasakngai. That we will do as he has done it for us. Ithum akha eina akha Jishu Khristana ithumli sāmikahai, otram ngathāmikahai thāda ithum otram ngathāmi ngaiya. May we grow and reflect Christ in our words, our actions, our mannerisms, our thoughts, and in our services. May we reflect Christ. Ithumwui tuimatui, ithumwui kharing kharak, ithumwui sheba kasā apong saikorali Jishu Khrista thāmei khavai ithum rarsangsa. May God bless the words and may He be glorified tonight. Aja Varivarāwui tui shākhi kasā hina nathum saikorali somiranu kala awui ming tekmateimeiranu. Thank you. Ningshilāk haira. Hello. Thank you, Reverend Doctor Vesikhoi Thasiu, the General Secretary of Asia Pacific Baptist Federation, for the challenge. Hello. Hello. For the challenge, for the appeal, for the edification we have received, may God bless you and make you a blessing for many more people. Reverend Zingye Saiza ningshilāk haira, Varewui tui chi mathālāk eina khalatmida, yarui katongawui vang sokhami sākhangasak chiwui vang. Arui ngayā rāzangkahaiya yarui katonga, wuishongla, yāshongla, mangālila, khunuklila, pam ngatei ngateida pamda khalei katonga estimate sālaga count sākhayang chitharan, arui ngayā ishi kazipda khalei hi mi 140 shukha kazipda lei da hāngda lei kho. Ngayāwui khokharum hi makupsang chaoranglaga, ina maram akha khani chitheingaiya. Hāngshonhaida yaruina ningkharak masāmilu, kha pastors bingli preiva zanglaga, kala awunga rāda lei kha khakhawui awungabingli, aja ishiwui phanitwui various committees, finance committee runo, local arrangement committee runo, organizing committee runo, planning committee runo, committee bing, aja ishi phanit hi kashungmeida mayonkhavai patrons, donors da leida khaleibing, kala Ukhrulli leida khaleiya civil society organization bingwui kathānabing, TBCA wui former staffs, DTA wui staffs bing nathum katongali phākazālila fellowship leingarumngaida, aja ishi phanitwui organizing committee na saklāk eina kashakazā ngarānmira khamang tholla, ithum katonga hāngkahai katonga hina rāngarummilaga, azak theingarumlaga, kashakazā khuikakhui atamlila fellowship leikhavai kaji ithumwui kakahao kho. Saklāk eina hi announce sāluishitngai jina. Invite sālala makharāna sāngmeihaowa. Chieina kashakazā chi yang, thāda herkahai maningmana, kathā sālala fellowship ngarumngailāk eina invite sākha marā marā kaji maringphāthui. Chieina akhamava chi katongana rāmilu kajila hāngngai. Kakhaneli, ithum alung hili phanitli ungvā kasāli, hall lila or bus lila matheithura, paisa amount chunglāk eina preinao akhawui shimānkahai leihaowa. Chiwui vang eina kachikathāna samphangakha, ishiwui information desk li kha inform sāmilu, kha rāmilu kaji hi, hila saklāk eina hāngngai kho. Kakathumali, souvenir history kathā church na khuikhangayi, pastor bingli, church eina rāda khaleibingli hāngshonhaira hāngluihaowa. Information desk chi mahakthuda ngazida haikhavai maleithui. Chieina kathā alungli makhuirangda khalei church bingna kakhuimilu kaji hila repeatedly hāngluihaowa. Hi church bingna note kasāmilu. Aja ithum phanit kasā hili yangtālaga, rālāk kahaiya, ithumna khayāshingilāk kahaiya mila tarākha zangda lei. Nganuilāk kahai naoshinaola tarākha zangda lei. Preinaola nao phungphunglaga, ithumwui ning eina phaningakha, ya, shipsālāk eina khi sāzat khala, tam machukkhangai hāngngai mila tarākha zangda khaleina. Kha Vareli kachangkhat wuklung eina phākhangaiwui ning mi tarākha lei kaji hi shānkhui. Chiwui vang Vareli kachangkhat ningshi kho, nathum katongalila mayāngailāka. Aja hithāda rāngai reoreo eina, mathānthup eina kharā thāda, akhamala khanaothangla, ithum mapung phālāk eina khorumngarumsa, Vareli kaphā atam ngasāsa. Aja hithāda kakazip hi eina, ithum avāva manglārinla, kala mataimeikharda ishi Tangkhulwui manglārinla, khangachee samkaphang kaji ithumwui kakahao kho. Hi sālāksa kaji hāngngai. Chieina ngasoda service kuphailaga, sāpaikha hilili rālu, hili khamiwui eina rāzangda khaleibinglila rāngahānkhuilu. Yang ringphālāk eina amala rākapngarumlu. Hi ithum phanit kasāna. Yang celebration na. Chiwui vang eina thāda ringphālāk kahai atmosphere chili ithum khararchan sāngarumlaga fellowship khalei atamla leilu kaji hi appeal sāngailāka. Yang masākapaibingna phat unghaisālala, kateokha atam spare sākapaibingna khararchan rāsāngarumlaga, azak rātheingaroklaga, ngahānkhangarok kajila sāngasakngailāka. Hili ithum sāsa kaji hi hāngngai kho. Ara ithum katongana kupsang khavai laa hi Khokharum Laali 562 hi ngakarthuilaga sāra. Chiwui thili kakupwui seihā hi Reverend Doctor Khalangbam Vashum, former Mission Secretary, TBL na sāmira. Now, to close the worship service, we will all stand up and sing a song number 562 from Khokharum Laa, and benediction will be pronounced by Reverend Doctor Khalangbam Vashum, the former Mission Secretary of TBL. Varewui pao khangathā hi ithumli luraobing hāshokmida, ithumli chingri kahai mirin, leikashi mirin, ringkhavai tarākha tamchitheira. Ngathor, ngashun, kala arui ngayā, ithumli hoda, nawui ming sālākda, nali hamsanglaga okthuiwui mirin, Khrista nali kashura mirin sākhavai tamchitheikahai saikora hi, nawui manglāna kasatda ithumli tamchitheikahaina. Ara zimiksho hi ngazanghaira, arui ngayāwui ithumwui khokharumla kupsanghaira. Ithumli chingri eina nana shimli thanungmisālu, akhama khanaothang ithumwui khokharum saikora nana rāzangmida ringkaphā khokharum nali masot khami atamla ngasāngasakmilu da, saikora hi ithumli ngatangkhamiya Jishu Khrista nawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Mangphāmeisersa, samphangnaosa akhama.